na sanganga chiko and puku ni kalo. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Au seni kilana dhamana na mubana nanu. Olako mai kina na mataka binanga ni koa. Endua ngana kau kila. Olako mai ni koa. Mama inga rama na nongu kalo. Mama ibanga bini binaka buana nongu kalo. Karama ho sanda yara labahai. Karama nandame sumutalamanda. Praise the Lord. Au ba ben binanga ba mataka binanga ni kuwa ni reni ndalele bu minda maingarabi klo ena mataka be ba ro tagi kina na klo. Praise the Lord. The bakila chigone sero ni klo ni tigo bata na kenda maliwa ena mataka binanga ni kuwa siamba ka ni umaro taga na klo. Praise the Lord. Sulitu na vengu ni mbula na klo gibi kenda randa dhambe maikina na mataka binanga ni kuwe kao tebita wareki ni rakabe ya utoma dhambe kina bale choba. Praise the Lord. Usinikilana dhaba na nomu reaction ni tukunibi ko tomu lakomanda tulingarabi klo. Amen. Tulakomanda metuli soklo ena mataka binanga ni kuwa reko tebita na singa ni tunibi koya metolako metulingarabi klo. Au pambote na bikenda ni songo songolote na mataka binanga ni koa ni osalaga mai ngarabe kalo me reki chigu mai nelomu mo mai sokalo ena be singa tambo. Praise the Lord. Tomando kinda bakachi na nonda kalo ena mataka binanga ni koa. Praise the Lord. Leo ruasi leo tolo da butana dana ko satiko ena kenda maliwa. Praise the Lord. Kinda bagi tala sungan na tutu bagai tala na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Kinda bagi chiko na rendin tala na mataka binaka ndindai. Praise the Lord. Bingo no masuk aku ni ngule daw non rombula. Amen. Ngan reba chiko nang tamai be masulaki na ibaga tao tu tiningonongo. Kita bagi tali sungan na matu bali bukan di tala na mataka binaka ndendai. Kita bagi chiko na bula na matu bali na yada ichisu. Praise the Lord. Tapi kita bagi chiko na mataka ni ku na yada ichisu. Praise the Lord. Beta na yada ngoe usibi na yada kedenga. Amen. Kita bagi chiko na rotumbula na matambose ni tuirara matambose ni balutunggo na Life Tabernacle Church sama mbula ni sakinda bagi chiko na yada ichisu lilu ni mens na lilu ni mission. Praise the Lord. Kemudian na lilu ni youth. Amen. Sakinda bagi chiko na mataka binaka ni kuwa. Kemudian na daw ni bibu kayangan ni sakinda bagi tala singa na mataka binaka ni kuwa. Kakinan naman ni lilu ni sakinda bagi chiko na yada ichisu na mataka binaka ndindai. Praise the Lord. Kinda bagi tala sa kemudian na youth. Amen. Ni sa akin bagi chiko na mataka ni kuwa ena yada ichisu. Praise the Lord. Kinda bagi tala sa akin na soli. Praise the Lord. Na mataka binaka ndindai ni sa akin bagi chiko na yada ichisu. Ne may masu muni na tumbudake muni tumbudake chiko na bi kavaklo. Ni nangasimay ni na sing nila ko tani may kina. Praise the Lord. Daba binaka chiko ba na klo. Kinda bagi tala sa ruton na leo ni matasere na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Nabale na naman ni be masulaki ramer tungganga chiguna na kabi binaka ni kuwa. Praise the Lord. Sa kinda bagtal sa akin na bulangi. Amen. Kaya kaya so na bulangi tigo na mataka ni kuwa. Na bukunan na itala-talang kase. Na bukunan na to na leo ni matambos ni balutonggo ni sa akin na bagi chiko na mataka ni kuwa na yada ichisu. Praise the Lord. Single dami na kinda bagi talangan na tala may matuku talaben. Praise the Lord. Kinda bagi chiko na yada ichisu na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Bambote nindo singa na nanda sokalo na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Kakuni waraka mena yabalo orto na don giringiri mo nanga yabalo iko. Praise the Lord. Hallelujah. Na yabalo ni alikalo don mesaya yabalo tigo elamamu. Praise the Lord. Warumenda na baka binakatale na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord.
lala binaka chiko liungo. Praise the Lord. Sindo taro weekend menda na baka binaka na mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Kako ni waraka me abal ortuna ando ni giri to sanga abal. Praise the Lord. Kera menda na tuda ke bata na mataka binaka ni kuwa. Amen. Da baka binaka manda buana nonda kalau. Hallelujah. Woo, thank you Jesus. Oh, saru binaka na nonda kalau. Hallelujah. Do bekenda na sere. Hallelujah. Kalau yalon dinangan along the kalau. Woo! Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Oh, saru binangan along the kalau. Amen. Hallelujah. Iko sini maro tana nonando yalon dinanano kalau gibe iko. Ena mata binangan ikua. Praise the Lord. Yalon dina kina nomu pula, yalon dina kina nomu mata bubale, yalon dina kina nomu karadaka, yalon dina kina nomu pulika. Praise the Lord. Yalon dina chiguna nonda kalau ena mata binani kuwa. Mata sere baru mendo talam na bikenda na sere ena mata binani kuwa. Dalabe kalau manda ena mata binani ndendai. Dalabe kalau manda ena mata binani kuwa. Praise the Lord. Kana bosi ni kalau ni usala beti koe lake o koe na kai bagayara riti ke mai na yalo ena mata binani ndendai. Hallelujah. Woo! Thank you, Jesus. You turn my weeping into worship. You turn my pressure into praise. You turn my mourning into dancing. And I will bless your holy name. You turn my weeping
weeping into dancing. Praise the Lord. Nababini binaka ni nonda kalo kwa reni beso taka na kakelenga. Praise the Lord. Reni beso taka na dha kina binaka. Reni beso taka na ruka kina ganga. Reni beso taka na kaya na numa me beso taka. Hallelujah. Nababini binaka chiwana kalo. Ena mataka binaka ni kuwa. Saru binaka chiko. Nabi kai bi baru take beso tabi chikina nonda kalo. Ena mataka binaka ni kuwa. Praise the Lord. Kakuni waraka mena lago na baga tangi mga ibaga binibinaka. Ka binibinaka may buwana kalo. Hena mataka binaka ni kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Woo! Jesus. Hello, Ganga.
O dei tale na nona kalau. O Jisu ngana tui. Jisu ngana tui. Jisu ngana tui. Hallelujah, hallelujah. Woo! Au samaro tandina na sokalo bakaongo. Au samaro tandina na sokalo. Ni randa bakila. Na yaba balan yalu ni kalo. Ena kenda maliwa. Woo! Kandaria moho sata yaralabahaya. Ukundoria baha sandorolobohoya. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. We bless your holy name, oh Jesus. You are our source. You are our strength. You are our author and the finisher of our faith, oh God. Whoa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Sorry, binaganono kalu. Karaman na nandami sumutale. Ena mataga binangan dinday. Woo! Kataryamo shanda yaralabaha. Jesus. Hallelujah. Woo! Shanda yaralabaha. Hallelujah. Namatagalin rakini sokalo bagongo. Yaba balakina nakalo. Kendo na tomi mate na chigo na lama ni balongo. Rani bakambulai. Hena koko nga ni nonda baga binibinaka. Hena koko nga ni baga binibinaka. He rusa e kambasukina. Nambai mai Jericho. Hallelujah. Woo! Kandari abaha. Thank you, Jesus. Woo, nan rakini kalan, rakini sokalo baongo, endo maro tagana kalo metigo kina. Hallelujah. Woo, God inhabits the praises of His people. Hallelujah. Praise the Lord. Do baga tarana yalo ni baga bini binaka, mindo chiku kina namumbula, hena bingo na kidasana. Praise the Lord. Ayaw ni nonda rongo tukunialo. Praise the Lord. Kena special. Amen. Doe maro takachuna kalu na mataka ni kuwa. Praise the Lord. Kau maro takana kalu na nabi baka rotagi na mumbula. Na nabi baka mulai na nabi sereki. Osuri chigo mo. May tuko naman na binakan ni kalu. Na mataka binakan dinday. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. O maruta ka na kalu na mataka binakan dinday. Saritale na ngaraba na kalu. Hallelujah. Ronondo luti ni kaono. Nabula ko toba. O duru mamaikin na katumbongo. Mamaingaraba kina na kalu. Hallelujah. Undo na kanon ng umaraw takatiko. Niyo may kilala kandi na ko. Praise the Lord. Hallelujah. Siyang ni sarambya ka na nung umaingaraba na kalu. Iyo babi di binaka. Ni na nalaloma na kalu. O babi di binaka. Ni ko babaw takatiko ng bula. Meron na may tugon na binakalibong ko. Sarit hali. Sarit totoka. Na may kilala na kalu binaka ko. Hallelujah. Nemba kini ke baka sangratur kini na kalu. O baka ya mawale nga. Yo babi ni binaka ni may kilasara na kandina. O may induri kini na mataka binaka ninday. O belabi atati kini na kalu. Sari binaka. Na mataka binaka ni kuwa. Hallelujah. O tukuni alo takatinga na mataka binaka ni kuwa. Na kale weda kabatigo na kalu. Kina nungumbula. O sibi na mbula ni mata bubali. Ena sing binaka ninday. Hallelujah. Lomanin ni bula sawoti. Kau tiga mai kinen dona mata bu bale erto dur ke bale nimbula. Hallelujah. Na isoli yang baki ba o babi di binaka ni aba bala tiga ndalo ni kalu ngo menande ondo nimbula kinen do mata bu bale. Hallelujah. Dur na ngone ngo. Hallelujah. Arto sangole tiga ngo ibali merto lingar le rede tiga ngone lila ngo. Hallelujah. Ngole ngan na singa monito tiga berto ngole na moniti. Praise the Lord. Mulai reda mandanga. O sangole ni uli tambaki ko mo masole ko. O tukuno ba na soli tukuno ba na tinana na singini mata kami na suka. Hallelujah. Praise the Lord. Kesa suka girite weni mo le pikta ki kemen romai. Iyo babi di binaka na wana kalu.
ni akabi ni moniti ong akabi tigni singa ya ule sumai na kadak sangiri tung mai na nito nei tungono ka kero sasuka kero sati kongo haleluya o la bete tikina na kalo o sala ko le moko tana ngonengo tungona haleluya ya baba la tugna na bose ni kalo itu kono bango haleluya na marika diwa rosa bul katolu sa kaya ko tisu keba ko saba kambota sarara na kake denga ena bakam bauta o babi dibina kan ya baba la tiko na ni kalo haleluya kito me tiko kai vale lo mani rona madao sawati wase itiko ngana bose ni kalo ya baba la na bose ni kalo kena wana tinan ni ngoningo me papi testa kena ya tisu o babi dibina ko la bete tikina na kalo ena kabina na mata kabina kaniko ni sakale be beta kabana kalo blati ni ko e marro na nongumbula o ko e marro e talanga na mata bubale ena mata kabina kanendai lo mani mado sawati wase tu wana ndona turang haleluya ko itigo mi kalambu saya mbaki ono sanga bulu kabitu ko se daka tiko haleluya saya babala tinga bia una yalo ni kalo na buno daba ula ko kine buno ni daka se bale daba uduruma o muna wase kine na bose ni kalo haleluya may na fresh pack na jinja may welanda ilami etu kukina na turangongo o ko endo dakati praise the Lord sa kirondambe sa utu wase sarbi ko na bose ni kalo haleluya o babi di bina kata na kalo o tiro na mada o me ado na singa borumbu ka ulesu talenikina tukuno ka tadina au sa sanga ni moderawa haleluya o babi di bina kata ni saya babala tikina lo ni kalo o sawara ka tingo menangiri mai haleluya beta me apa bala tikina na lo ni kalo me daka na lo mani kalo ena sibenende o basuka tikuma na kalo na dedere na langi na rokobi me nona tiko na mata ka bina kanindai. Praise the Lord. Hallelujah. Babi ni binanga na tukuni alo ni ganga wana tamata ni kalo na mata ka bina kanikua sandi na sara na bangambauta rawata na kake nga. Praise the Lord. Kachigo na alo ni bangambauta ikura ni ado banga na kayo ko bina katamo ado ba na mata ka bina kanikua. Praise the Lord. Dotale tiko mena be may tukuna na bina kanikalo. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. Amen. Praise the Lord. Au mara una mata ni kuwa ni udambe mai na vale me mungarabi kalo na mata kabana ni kuwa. Au ndo minduri ke ndo tuku ndo mara ni udambe mai ni udambe wati mungu matu vale. Na mata kabana ni kuwa. Yau ni unungula kama ni kuwa ro sini ya mai rona bimbuni wakina rona 29. Yau la bata mai ndo na tavingu. Na mata kabana ni kuwa. Be kero mengarabi kalo bata na lomani sungsung lo tungo na life tabernacle na mata ka binangan singin nilai lomani madango teka bunga mai na moniti sa marau chukune longu me adamu mai na ya uwa sarang auto daki chikinongo me tu kunanga na binaka ni bararabi wana kalo na mata ka binangan sini kuwa ndi na chukuna boss ni kalo ngata na tamata ndo bararabi wana ni tekwa na mata ka binangan singin moniti kero angol mai batiki ndi binela ko melako ko ke balimbula Ombitiko tu kau salah ko kaya pakai ndona kaya ndong ingire ni pakai salah ena mata kabenan sini kuah nakabi rosa ingire ni biau ni rosa be ko balimbule marau ni longu ni bukan bauta ni nakalo na be marroi ena mata kabenan ni singa ndai ini akabi kita sarong ngada ni tuku ni satandu mai na isoli ena mata kabenan ko rombulo cikuna bitina ni ena mata kabenan ni singa ndai mana moniti merda mai na singa na borumbu ka kito le sota chiwa matu vale virto na vale mai besinda ba ke na bikito na singa na noa awaka di virto ke na tavingu na sana binungu taba ka nungu tale lai kito chike mai vale na bongi ube mai bande ta chinga virto na binaka ni bararabi wana kalo ka ube bandra chirto tiko sa senga ni ngauna menda na tu vale ke ba kainda bina kata menda na raida na binaka ni kalo sa ke ngongo menda na ba liuda ngoni turanga chisu mena liuta ki kanda ni lako Esandala ko sa sini ngon rawa ngon ndre na mata ka bino ndre ka baka ndana mbichi ko mena ka rochi ni ka na mata ka bino ni kuwa ube barta tukun chikurton ta vingo na mbongi o bandin din ta chingo na binaka ninda baka ludo ngoni torango chisu na mata ka bino ni sini kuwa o balu sio talwana lang na de ko bino to kai mena Naka praise the Lord. Hallelujah. Ndaba bini binaka chigo bona tukai June, amen. Nira ni tukuna chigo nada ba na binaka ni bakarabi buwana kalu. Praise the Lord.
Hallelujah. Naba bini binaka ni rani beso tabi chu na kalau. Ena bin ragi ni bola kaya nga enda lago duru mena besinga. Praise the Lord. Esini do na singa enda sin so taba ni balu. Praise the Lord. Kende ngo enda so taba chu ni balu ena besinga. Praise the Lord. Kesanga na mo balu ena sanga na mo tumbu. Amen. Baka binibinaka ni kalau endo baka tara menda lago duru me sona benua. Ndre sona ulu benua menda na tambeta. Merani ndarawata kina nonda ganga. Praise the Lord. Hallelujah. Kesanga na mo biba tobalei. Iko na sing ndra ganga na limu na ngauna. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Oh, sari binaka na nonda kalau. Dotale chiko be tuguna na binaka ni kalau. Amen. Berani oh kaleche sala kamingo. Amen. Praise the Lord. Sa katale me ubabim na wana klo na singani kwa. So are kita kamaru takana fina kani klo no kumbula. Tinga lokana pol suza antuana turani buni da krosot. Osaka ya. Baka chuno ko soni pol suza. Lakana pol suza sule pe chinan dola. Sala sana lakana pol suza. Apa pun ni bitel pun nak keluar nak kakek dengar. Orang kata ni sa dua turun ni orang nak polis sudah. Sudah pe orang bisa me. Soni ko buat sudah. Kau ni pernah nak keluar nak kakek dia tu. Merokok bentuk kayak nak keluar. Kena ngono ko. Sama sulam itu ane tunjin dah. Kena tuan tunjin dah sana kayak lagu matu. Kan tunjin dah sana lagu matu. Usah apa kau tanan. Kalau kau nak sulam tuan tunjin dah be matu. Jadi apa yang kata kau? Wang jinjinan, tak kau nak keluar nanti tidak. Wabin na singani kuah. Waktu sana kasih lebu, iwas wase. Kemudian na bing kasih lebu. Santo masuklah kena. Men si kede, lulu men si batu angka, lulu men si rayu angka. Kakek tu tak masuklah. Merah bibu tu nak lesuan nak. Wabin na singani kuah. Santo na minta. Wabin na buat nak keluar nak kena. Be sule subu wana ko bentuk kayak nak keluna singani. Praise the Lord. Sari binaka na nonda kelu. Kere menda na durimanda ndo bekenda na sere. Ena mataga binaka ni kuwa berani na tosan sigeni na ngoni nonda. Solikam wana kelu. Ena mataga binaka ndindai. Praise the Lord. He
Hallelujah. Solia beyaw na way nimbula. Solia beyaw na way nimbula. Woo! The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Praise the Lord. It's the joy of the Lord that strengthens you, that makes you go forward. Hallelujah. Woo! Na maraw ni turang sando bakaw ko tayo kenda. Hallelujah. Do maro tana kalo. Ni wala ko may so kalo bua. And I may sing again Sarah. Oh, because the joy of the Lord is my strength. Oh, garamo shanda yaralabahai. Woo! Saru bilangan na nonda kalo. Ena matang bilangan ni kuwa. Kakuni batara. Kakuni leiba na ngona binakongo. Mena lako sibitiko. Hallelujah na ngona ngo. Era nindu e bambulay kina. Na singa ni kuwa. Era nindu e sereki kina. Oh, hallelujah, hallelujah. Woo! Kanda yara maha sata yara labahai. Hallelujah, hallelujah. Oh, saru binaga na nonda kalo. Oh, raninda bakila chiku ni yaba bala chiku na yalo ni kalo. Ena mataka binaga ni kuwa. Praise the Lord. Binabale benambula ni masu. Binabale benambula ni lolo. Hallelujah. Rani bakila chiku kina. Na endraki bakalo. Na endraki balo malangi. Ena singa binaga ni kuwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ninda salah main grabi kalau mentua ngana bangananu. Only one mind, only one heart. Woo! Karaboho satarabaha. Ni santua ngana bangananu, ni santua ngana londa. Oh, sengen nindo na kain rendre bo anak kalau. Praise the Lord. Tukuni alo chiko tukalachia. Ako ibina kate me berla ko matugu me sanando na nan sini tabu. Praise the Lord. Obe kabe tukalachia kakelenga na masu. Hallelujah. In everything in prayer. Hallelujah. Ni osamasu pangambauta ni kalau ena soma na no masu. Hallelujah. Esengeni ndo akandende bwana nonda kalau. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Praise the Lord. Karamena kome weekend na beleti ni soli. Amen. Praise the Lord. Singul na tala mena kinda bagi chigorto na vitamai ni ngolo chimelo toka. Praise the Lord. Bertemu na mata bubale sa kinda bagi chigo na yada ichisu. Ena mataga binaga ni kuwa. Ena bukuna na ital-talang kasi bukun rto na leoni matambosin do sa kinda bagi chigo. Ena yada ichisu ena mataga binaga indintay. Praise the Lord. Garibada limido na namas. Hallelujah. Chisu ni mami pagambula. Sa pagkamini pinangan na Eloy kimami bikimuni na mataka pinangan ni singin din dai. Ikimami kilana ni mami binaka sala ko nga may bikimuni. Kimtada kitalanga kina ulo ni bunwa sa taka may kinani ni mami bugabuki. Pinakabalebu may pagarotaki. Pinakabalebu na beso tabi. Pinakabalebu turangan ni pangaw na siyang kinanakako ni Sando Takoso. Kinani mami bulan kimi misulia na kani kimi mi pagambota tamago ni kuning na bagay kuritaka me bakanan din no muni bossa turang ni kalungat na linga sulia me be ko taura di bakalungat ta sarna mata bobala na buno ni takadaka di bagay kuritaka na be karna sulia na mataga binanga ni singin indai ni ready kemuni tu kana mati ni pagambota me bakag me ronga tu kana mataga ni kuwa ni kakeda nga sarawa na pagambota binaga bale usar na klo turanga chisu na matay kimami saray tu nga be kemuni ena matanga binaga ni singin ni bakalunga tataka ni bagay kuritaka ni bagalebu taka turanga taro binandaw ni bagadada ena yada chisu kami sa bagatu sati ko nga na binaka na buti ni au kena be kabinaka sala ko mebiki muni ni singin ndai no muni na dedere alelo bos binaka taka na yada muni chisu ni bagambulan dina endondonga Koto sarman na namni singa na namni mandrali wa na ibalitin soli sa to kay matan. Soli juga na boningona wana tamate ni klo. Ni tal-talangasi managito manikin na juga ni namata kabinangan ni kwa.
E me ni ndangol tanga me ko tumeni sulu sulu ngi kreta to na dorbo me ko tu me na kachu ko me muria me bitum na ngeda kike. Hallelujah, hallelujah. We can chikona kalo na matakabina ni kuwa. Irani ugi chikona londa. Kelani sabaka tatara chikona ndaki ni sing sudu. Kelani sosa via kusa chikome lako. Meni sosa vito segi chiko. Yenda baka bidone tiwalu wana kalo na matakabina ni kuwa. Irao mende chiko nga eno na isherao. Hallelujah. Na dono maka chikongo na bula. Na bibunu so sala ko tiko na break up. To sa ko man. Hallelujah. Na sala ko tiko na patio aboki. Na bura-bura. Elo guni bekai la ko durumi tiko. Praise God. Yakina London bula na siya na yalabo ni garabi klo. Hallelujah. Rinda kaya ni bulongo na bula ni bakal binaka. It is the month of Thanksgiving. Praise God. Balate ni ndara dito ko may na loma ni tinikaruan na bula na dadakina. Santa me dobi tungo na yoto tini bula ni runondolo singa bulu. Karinda kaya me bula tiko ni bakal binaka. Balate ni ndara reda lesu. Nabi maroroi, nabi tangomaki, nabi karoni. Nabi kalele pada kapa na klo songo sananduri sinanduri mechigeke sanduri metakalimbaga na nambula. Praise God. Do telepono sa tukina ienda bakar binaka bale pada klo na buguna nabi maroroi. Hallelujah. Dina chikira na ibola tambu na Isaiah. Iseni leka na linga ni klo me yena bi bakambulai. Sendi na dalingana menende kini rongodo na masu. Kwa ana bune kibi kenda na lote na mataka binaka ni kuwa. Emeni nda sambulu chungo na ngaune muri sara. Ngau na ni bi bakan di taki. Bakan na kini bale bona klo ni rongo tiko na bituni ale so. Na kena tunel to tiko na bika vakaba tiko na turanga. Praise God. No na bi bakamulai, no na bi shirek, no na bi bakoko wataki. The marau ni sa rau mendana wasie tiko bira no mati bubale. Menda kachu bira ngo sa siningo ni lokuyara, ngo sa siningo ni niwele, ngo sa siningo na ibasabulinga. Amen. Ngo sa ngau na bulchigina, it's a life and death situation. Changau ne menda na waseka da kachugo virna lubenda virna matu bubale virna kanda nyongona ndaki limbula mengarabi kina na klo orongo chule tukuni alo ni madongo bando mbela dorubo emeni asa membula tuka mikila na klo medo bindu ngona ngai modo mbeka koya amen ngai lako bini bikono no frene o ju mele tukuni bikono daba hell is real ana kamata kachu vira lubenda tina koni buri taga vira lubemu Nyoele kandina marau ni rani uronga de tukuni alea. Ira bwana duburo me klasandi na sara. Erer nelon right. Me ko kire bago le sebangi tigito. That hell is real. Batini kuwa na numuchi ko buro burongo sa lebu mai ne balbada. Sa toso daga mai. Amen. Abinda kinimbula everything is season. Yena love ni mbula ngere klo. Okwa all season. Ana bune kaki no Paulo ngone binak ngone da buna utaganga ba me kedo tona lote na mataga bina ni kuanda ba bina kin balle bwana klo ni kalo e baga rangi tiki kendo na bossa ni kalo e baga rangi tiki kendo tutuku ka sangani na mandu ataki haleluya mendra kachu birte mata na lubengu na muchi ko ngone lewa cho loko baga ngone muchi ko ele kandina maro ni mo se chike mate anduna ka anongo ni relo ko isini ena runundo tinga walu praise God ndona turanga tuma sini susu masini emeni ligi baka watikina me do to sakali buno libana tuno ko ngai baka ndua haleluya tuno ngai baka nduna kumbola ususu na bulo sini me ubili bo sasertaki ki bo sene tata la ni biti tuna usha mandi ni kila amen mikiro biko so bendona endona ngara Tuno ko nangara ngo sa mumbutolo serga meado lo meni bunu sa la ko sumutiko meado bunu sa muto sa ribongo sitendo na kare sa mutonga haleluya tuno ko la ga menga imbite bi ko na klo mo la ko me kaber no libemu
Nyongo serana yalo kiyeli. Yuko sa tuna buno mutu muto. Sanga tali nindo na buno na reda. Tuna ko sa tribuno ko ya setel tuna ka reda. All dakle tuna ko ya. Oyeli seranga baka ko ya. Ni sa tiko na buno na mutu muto sindo na rara mo na reda. Hallelujah. Tuna ko la ngamai tuna bwana lubeno lumatua. Amen. Kla na mbule balange. Tuna lubengo mo kla tiko hell is real. Waya una tama muna basal de gigo na lubengo. Kaba kako na mangus kaba ko malele kine bika ni buru-buru ngo Sydney. But ni kuwa amen. Boto ko Sydney is the baka tiko na Sodom and Gomorrah in the southern hemisphere. Marau ni tiko ko bana lubengo mo kla chiko ele kandina. Tuna marau ni bosse bia una klo. Na kauti ya wana mutu kayeli. Sianga kini nui. Sianga tali kini ndona mbula. Sianga tali ndona rarama. It's totally darkened. Hallelujah. Tuna ko marau baka dingu ne longu. Amen. Ni ko cheu na klo nugusu. Justo ne buno sini. Me utaleba buno ko mo ko buno ka tuna ko sianga mandini kla. Amen. Betra ndolo ko na tatale bi tuna ko ra bi bakauti na buno mele sharaba. Ini singu ko ngai pakai tarana kulu mo coach ni tatalongo ndora menua. Hallelujah. Kiro shiriki ni tunasa. Iyo. Amen inda ba mena kino bali mena kulu na sona ngaune pakai dor na kulu ka tarana kulu. Sona ndaki ni bula ko ya me la ko durumi me rokki bol tamati me kile lona. Rokki me shuliki na kulu ndone tuku that God has a message. Amen. Kine be bulo ndolo ko menda kila kina. Ni mbula kina lako dala ko tiginongo. Hallelujah. Nambutolo ke buru-buru sandalo ko buchingo. Sa tiki-tiko na kalo ko bakalo it almost 12 midnight. Sandare ni kuona ndaki mbula baka ndo mbula kini bika sa tiko sa suliti bika na warning. Na ibaka sala hemeni menda kachu bere lubanda garauna. Ni ko ele sini ke bangi digito. Ni ele candidate hell is real. Praise God. Mara ni rontu tuba ko atungina. Putena kami tunchi bere lubanda. Besanda mulche ngoni technology Nevika buru-buru sama ko liba. Sa kami ko buru-buru me malele kina lutamata. Kale dabo chiko ni chiko ndona klo. Hemeni kale dabo chiko ni chiko ndona klo buka wanga. I chiko ndona ngauni sala. Me rokiri bortamata me ndota ka maina butu mutoni mbula buru-buru ngo. Me malele ta me kilani mbula chiko ndona garabi klo. Ke bakaya ndona kame daka chiko ni yote tini ngauni ngo na garabi klo me daka chiko nga. Hallelujah. Rauni chiko na mataka ni kuwa. Menda mai chiko nga menda mai baka chuna lomo ni kalo. Karawa menda na washe menda na dushi maka chiko. Na dhabe ka chiko na kalo ni yote tini ngauna. Nda dhala kobo chiko. Daba bina kina bali ubana turanga na mataka binanga ni kuwa. Praise God. Mi baka ukatale na vulongo kina vikenda na lotu sa vulanga ni baka binaka. It's the month of Thanksgiving. Month of appreciation. Amen. Na bula me avori bina ka tekina na daga kamana ni klo na biba kambula ni klo na be shireki ni klo na biba koka wote ni klo na nganga ni klo na dedere ni klo. Hallelujah. Se obutini au se ndabundabua o daga se ni daga praise God. Me kako ni tarbi ko mala betinga na klo ena pakadi binaka. Amen. Mataka ni ko to usarabatiko. Sa tuntibongo sa na COVID sa taratu ndo biti sa segmana da vaka sa takibia ngani lawu. Hallelujah. Yo kurambui na lote na matakani kuwa. Praise God. Dare de nei tambu tuni bangani tambu ni sa yado emeni vir na lotu me toki sa lebu na sa ndona katani ndabu bua iya saranga lebu ngana daba lomana na klo sa ngai lebu ngana soli ka bana klo. Praise God. Amen. Tuna mwenye miyani toki irna lotu sa kata na ndabu iya arsanga nguma tunga na solika kena lomana kulungo ni yala ndona mbula vekento na matakani kuwa. Amen. Tandare tungo na bulongo sa tuna bango budgeting. Amen. Financial management sa rongo tuna kena tuguri chiko sa tambangi chuna pepa sa bola tiko bure ni kuwa. Amen. Sa soli baka sala tiko sa bola ngango na sinchudo sa wili sigo tingango wili madawa. Amen. Sa nabu dikira mo ngarauna na no budget no mo amen no mo boli me binga ni tikai me kakunya do shishudu ngatu na lenga ana kasa katu buru ni kuwa. Amen. Vatala kini ke bikenda lote na mbulu talanga na rakini mbulu me shule kini bikenda na klo na yalo ematua. Amen.
Menda buku taka kina na kaya suli ki be kya na klo. Praise God. Marau na ngone ni na ngone bodo kina na mbosekani tal ko bodo be no hotel e men la ko sona e bakamadala kala ko sona taro. Hallelujah. Nen betel da ka ministry. Da bobo na kina bo le bona turanga ndu taronga bakada bane katini. Hallelujah. Da bobo na kina bo le bona kloni rali ba mata ti chuberi tal. Amen. Blata na katini, it is for the ministry. Praise God. We can the kina na turanga na mataka na kua. Da bobo na kina bo le bona kloni ala nguma tua. Kena lendina, kena lo mana tiko na kloni. Tiko matanda na mataka ni ndai. Amen. E so le ya ni daka menando bakanga te tiko na kena dola beti tiko na kloni in a Life Tabernacle Church. Da bobo na kina bo le ki wa e so kara lo mandina kina. Amen. Gona kena ngone mitaka kina. How we worth it. Na kena ndo rokovi kanda ndo kai me maroroi na yau ni klo. Sekeni ndo nona. Kena ngarauni. Amen. Praise God. Na kato ndo sa resul se da make sure. Gona kani klo. Amen. Me ngarauni me reidi mbata da nona gona na yau. Hallelujah. Da reida kanda maroro me bakeng te chikino na da kamblati me kauta me ne shero ni klo. Anda reida tu ne belti makao ira marama ni Israeli. Amen. Tuna bako ngone lingana sa kava na kakoula me ukute kine na vale ni bingarabi e ben dona kini bare te ga non marota ka merkela en dona vale me tikine sheri ni klo tuna ga sana me kene tomata kene aua me na kava kina blet me baka dere kine na klo tuna bango ira marama ni shireli amen era bakava na ka me ukute kine na vale bitabaki hallelujah maro chuke na mataga ni kuwa sone ya tigongo amen ka sona marama ya londina. Hallelujah. Eromana tiko na klo. Praise God. Ermara un resulon rangauna non riau. Ameni. Bebu kiki na daga ni klo. Do bena kino vale bon turanga na TV ne tiko. Do bena kino vale berto ne biti ni Amerika. Kista lutu ngauna. Hallelujah. Do bena kino vale bon turanga. Blatana non da masu. Ameni. Non mu masu reni bakavolata. Ana ndine ni masu ana koko ni masu. Karena avalate me ndoi wakongeti me sule ki bi kona klona bana me bana numa ya ni klo but the shindina ka tutunga bure da torna mas. That's how powerful prayer is. Prayer works. Amen. Na mashe daga kayavo. Praise God. Na mashe daga me bakana kako mande bakibi kwaya taka ni kuwa amen hartuna ya na kani kami nando mantikina na kani bingarabi. Praise God. So na isulu. Hallelujah. Kapatala kina amen. Ngona kami berkira Sunday school. Praise God. Sala ko bango doon sto to special serengango. Hallelujah. Tur mai betongo me no pakang tagi no mutiko. Beta vole sona sera chima ba sa tube. Sa kere me nangare na bune maro kire maroi beto ngona ya umbula ni lotu. Me kako ni bosse musibutaki. We don't abuse it. Praise God. Kembala kena bangataki beto kena ngaroni. Ena be signi mataki. De bine kato ira lubada ni randambe ndambe bo binaka. Wona kena ko me kina me bagante binango ni Sunday school na kena dunga rabi kina daga. Sa ni ta kena mataka ni kuwa hemeni na kena ndokai na kena rokobi blatra daba ni yaya me ngarabi kina na kalobi na kaunga. Hallelujah. Daba bina kina bole bone turanga ni redum geti tonon dambula. Praise God. Me tubi kena na bona na me ndabona no muchiko na kani klo. We have been blessed of the Lord because of his goodness. Amen. That has enabled us to give willingly. Amen. And abuni lolama baka buni kalo karau kini me baka ungeti non dambula. Men da solie tu ne beka kedongo amen kina taka baka ni kalo. Bete men dina kina na katu no Paula. Beti modi. Ni sayang abole na onga ni lotu. Amen. Tuno ko ni sayang abole na onga ni lotu. Sayang na kanin bulongo baka usibiki na mbula sambermai. Kwa hiyo bianduri kina na matagani kuwa moto chena wabinaga kina be department lebaka ndua kina Sunday school kina youth kina ladies kina men's kina mission itiko na bana nindo bata na kina ngarabi na kina ridi chiko na kani klo ni ya mitundelo baka ngataka ameni blate merokobi kina na klo. Praise God. To marau ni charau mi to bana chiko na holongo. Amen. Isami baka tiles taki binaka.
Ya chiko na bana ni marama mer telesta ke sa tako sina klo sa rongo masu na klo. Sa me baka telesta vina ko ni takin na maro roya kan na rede me kako ni na bawan me kaboro. Patara ke ndam ndam sa boli. Praise God. Der sangat mi ndam maro roya. Ne yau kede batan da ba kai ni klo. Hallelujah. Mena rede me kako ni bos mu sebutaki. Ne sulera na lutre marama e meni atu na no la corandini. Me ke rede ko tu ko sa o so sara stoya. Ya sana ke boli sulinga bane lulu ni marama. Amen. Mena boli kine sulu butaki. Praise God. But na bina kada chiko me meni na kaba chun de tabi na kalo men ke baka dorong ni tabi. Hallelujah. Yo bina kine boli wala turani baka to ko ana ngande kina lalawa. Praise God. But na ngon de maskini baka lewe me na kalo baka buri ke biken na dawa. Ibi ka baklo. Hallelujah. Marau ni rame kama tiku ni londe me ungu tiku ni londa. Amen. Marau me de kana tiku dawa. Onga ni loto, onga ni kalo. Praise God. Don't know Mercato in Stone King. When you take care of God's business, God gonna take care of your business. Amen. Marau ni rando baka sala tu ira sara lau duru mai kara baka ndini taka. Niko baka onga ike na onga ni kalo na kalo ni sinu ngwe la baka ndua. Ndini kira na katu kuna na ipiriu ona tine. Ni sa sini tau nonu na kalo me daba. Ngwe la daba. Praise God. Bonong ono kende imen da soto babyo kani ngo soli mukina. Ina kani kulonga ibi next tunga. Au sapa mamasu. Amen. Mona numu chiku mbatango de buri. Ni bakalota. Na kalo. Hallelujah. In the beginning, God. Na ibo katigu na kalo. Amen. Kerto na matambos local church mai. Hallelujah. Suriti mundum dong mai masulo kumanda. Praise God. Matari kaya matari ko ndo nambuno ya nga chikongo. Natiko na kawai mleta zaka ni klo. Ena bugno na matini tu de vere. To same kena tomate ne kena aua. Karami tu baka din taka chikuni kuwa. Nang dola beti na klo ele baka tanga ne vere. Karao kini begen to me tu doba chikon duran rakini mbula. Mi turil chikine linga mane ni klo. Ni bless taka chikuna local church. Hallelujah. Wasebe ndo ni tala tukuno koya. Tala baka una numa lesu. E bene na ngauna mai vertekini ni sa adoba ni tutu ni buni bola ni buku kasile mebiti na ronondolo karua. Hallelujah. Sapaka dortira lotu mai na masonic mai na jeji center. Tuno koya doka na marau ni sokolotu singo koya. Iyo ngai bosu ko tuno koya tu. Baka rawo binaka. Buki binaka ni mbeleti emeli betadava. Bleta ni tutu na daka. Na dola ibua. Praise God. Tuno ko wobina vale mi singo koya. Ndio tina bosu ni vivant di taki vira linga daka singo koya. Me doba tu mai na mbakingo. Tuno baka reda amen. It prove it all that it's worth it. Ne baka sala ko baka reda amen. E songo solotu de wa hands on to this work. Era taura kare linga bota kina kare soliki non ramongose non rengu amen non rambula kato doko. Kabaka reda na songo solotu baka toso daga tunga. One step ahead. Hallelujah. Mara tuno ko ya waseti ko bere no uliga vaka. Che se solo tu vinga rabi che me rani sili bere bona nanu men budini ke bere mereka ke sarra why can't us to bona kilo bale bona klo na like tabernacle church irame tu chiko na matagani kuwa me tu saraba tunga nona viva kurumbu itaki na klo nona binaka na klo nona blessing na klo nona kauko na klo me ra menda ndo linga kina menda ready to kina le vi ka tu mbleto no ngonga amen ka senga nyo baka do rico praise God. Mosulia na kando mbule kina matu vale do kai to bina katme to bale manda kai kalo. Hallelujah. Wa bina kina bale bana turanga imeni. Klan do brother sala ko nyustule brother misi. To brother misi bina ka bale imeni. Ne no musangole sangole tal mena mara. Wa bina kina bale bana kalo. Imeni ni lako na kalo ko termina kimisi somi. Sa tiku tolongo sona imeni sona matu vale. Marau ni rolo mana chukuna klo. Era mai to mana chukuna ibala bala ni mbula. Hallelujah. Niku sala kar tutal na klo baka burea kara kau tutal mai sona kemni sobi. Mera mai to mana chukuna ila kala Congo. Praise God. They just fill in between and the movie's on.
Hallelujah. Weekend kina na kalo na matakabina ni kuwa. Kwa yao marau kina. Amen. Ibu na ngau na bakanda loma leang. Isa sara tombi chikin tungo. Yo marau ni kalo ni. Amen. Yo kwenda urong masu. Kakauta may na kinisomi. May bakasarangani ratiko. Amen. They fill in the gap right on spot. Baba na kina ba levo kina mati bubale. Amen. Na ngau na family. Baba na kina ba levo kina mati bubale. Na rabuni sa family. Praise God. Lebih talendi en bite bir na kalo. Kena ingu sila kibir na klo. Amen. Marami baka tungo na kina roka. Dawa na kina bale wana turanga. Ndo ronga masyo na klo kando bi baka ungeti. Hallelujah. Me baka tunene nebo tambu. Too much is given, much is required. Dawa na kina bale wana turanga ni rambula baka rauti na kina bula kwa. Kwa kibi kenda na lotu makao chiko menda na numu chiko. Klo we kauchira mai ronga na klo ndo masu. To fill in the gap. Maisha taba na kina bula san tigre ni kuwa. Kwa hiyo baba na kile wale wana kaloe na matani kuwa. Amen. Kile bi matu wale bondo ya shama tu left tabernacle church. Obina kata motolchi na wabinaka. Anomuni masu. Anomuni biba kongeti. We don't allow the spirit of competition. Amen. To sili bakatara na mbula ni biba konditaki. Praise God. Yekuwa. Hallelujah. Metiko na mbula ni velo mani. Vaka bata ndo bata. Praise God. But the it is the chapter of unity. To the bang asaran domabata kan dobata ngana bosa. Hoburu burto doko. Gay rebana clo to the bang kurambu ni rei the coil or dobata. Chatiko the banana in the tarandula valley, meadoti, Lamalan. Hallelujah. Wabana Kilabali of Life Tabernacle Church. To make that butico and a runundolo bulu. Go back and boat and shake the Dabaka. Hallelujah. To the Bekat Minotor to Imbole, Amen. Katuna Lost Stack in 2021. Stronger together. Hallelujah. Amen. Amen. To Imbole 2021. Stronger together. Hallelujah. And the sound of the but we are going higher. Praise God. But to saturation and linga money in clothes, a cocoa with you. Never cat to win over Nimay and Hatara to the fire. This have been not to be out in the linga in clothes. Amen. Because of the hand of God was good for me. Hallelujah. Se lava na cartuna tomata. Amen. And the muchigo tonga raba chigo ndo na kalo embula. Kwa na kalo ndo be show me. Kwa na kalo sauri binaka. Hallelujah. Na kerem tu na torna tu na masulaka. Blessed be the name. Hallelujah. Avei chisu na kaina seredi. Turanga ki me misabo ka mbora ka baka tambuya. Ay ni venga radio ngo. Na ba lebu na ya lo. Amen. Amen. Na ba lebu na ko na. Thank you Jesus. Hallelujah. Tout le monde est bien dans la voix de Saul. Praise God. Marau ni tangara ba chigon na kalo and the sulegi bikia na ali biba kungeti. Amen. Blat merao men ando do bata. Me baka vir ni Israeli na ngauna amen er me klaki na kalo bina Congo. Er mbola takara ka ngona ni me kalo. We is the God that we serve. Amen. Ni me kalo sin toto bat kira bi kalo teleso. Ni me kalo ko raio ko ngoda ko avala ko daga kado. O koe vale ni ke mami. Hallelujah. We kenda kena na turanga na mataka bina ni kuwa ni ndorongo the chico. Na kena la beti chico na kalo na kena serete chico na kalo. Praise God. Na kaya vakaba chico na kalo bi va kurumbu itaki. Ye bi kenda na mataka ni kuwa kwa ni bina kati muna bango li kenda. Hallelujah. Beta menda rida manda keba ka sabaka tu kwa na kaba chico na kalo. Praise God. Ye na kalo bina kati mo kilata nga. Amen. Nei naki na kavivi ko na kalo. Marau ni rongo chi bitu ni alo. Blati asaranga na kai bitika da kina na kalo. Praise God. Ngai vengu ngana no mutuku na chikuna binaka ni kalo ni shambio lingamu. Amen. Shambio sere mu na lingamu. Yini ku shambulu tiko sa tiko ni vengu kaya chiko. Tuku ni chiko bere mu na vaka. Bere mu French. Amen. Wakati ko bere ngona tuku ni mbula tomundu. Hallelujah. Wakati ko biri nyongona kati kuna na ibolo tambo na mateni Timothy Rolima. Amen.
Ni sabi na ka ngo bwana klo. Ni mai mbula na tamata kedanga ka mai kilasa na ibaka bulindina. Ka chukubira. Amen. Nyongono ni tuba na klo. God's foreordained. Sana buda utume na klo mene ibaka tubuke bura. Mena soli na ngala kina tamata na mbula ndingi. Ka mera kila chiku ni ndua na tomu de chiku. Kabara utanga klo kina tamata vaga ndonga. Kambule ruko ni mati ni shingongo. Mera kila chiku ni kabinaka. Me bakatu no ko ni binaka ngoe mati ni klo. Me mbula na daba tamata kedanga sini songa tamata kedanga. Kamera me kilasa na ibaka bulindina. Mara ukina na mata ni kuwa. Irani tiko sona ngasi ni lotu. Praise God. Babi na balebu itukayana. Amen. Ya utungor subukali mbaki. Baka ubona numaleso na tinga dio di subukali ma. Le tibu kina dada ni lotu mi matuku. Praise God. Sarto lako mai na orto na mateni shebu ni lotu. To sala mai merto menduru maka na conference do daka tiko na bulo ko na koruni madawa na sereki ni buli. Hallelujah. To sala ko na wanga. Sangiri mai na ngasi ni lotu ote. Ngasi temisia. Tuisa tala. Amen. Oh. Nato na talanga ko nakiasa. Ko talanga sabi na katimela ko yan. Amen. E pina katalanga metik to na kuni brendi. To kuni langa. Ena semen ni bondo batamay. Ni beni ngai metik ko na kuni brendi na desu ko lima. Sa may dabi kalang may tamlu mo dira mo do ko na de chisu. Ni beni ngai daka na lotu ni Eastern. O tiam sangay tikubo na kuni brendi na singa pakarumbuka. Hallelujah. Na mbaki ronondolu na tilka dio desu ko lima. Babi na bale bona klo balabundina. Me do tu mena mbaki ngo maro na metoro dabi kalau. Tukayan. Hallelujah. We can kina na klo. Praise God. Berarti ni rede na ngau de tachi no ono na wanga. Ta tau nga chuko no utia sanga tu sugar tu na lubena. Amen. To mi sugar na lubena to reba kongo e mer tu tumudake mer tu bukai tamana tu. Berarti na klo sulibi no daba dondo subule mbaki. Sa tibu tau nga chuko no sa to ke sugar na lubena to tumudaka mai to tangani mai to baka wacha to ngibu ker tamana tu. To sio chini kala imeni na bibu ka kwa na wanga to tachu kwa wanga seranga mer tu baka muliki na mati bubala. Kwa maro chikina na mataka ni kuwa imeni na lotu na wanga tachu ko make sure me na muliki na mati bubala. Yana bune kakini ko chusua yao kin mati bubala. Tunangarabu tu. Kembali foremost munu muchiko mena litu madu matu bale. Yana bune kakini ne voltambu chinu mucherselemi. Chutia Samaria ngel dob ne ala kibrabora. But make sure mena klacho na matu bale. Ni ko kawo ital chinga kibira. Amen. We kenda kina na klo. We tune ne voltambu ne bakati ku ono walwe. Ni sa kunin lo mo ko noa ena mati ni klo. Hallelujah. Kira gaga ndo chiku chasanga sha. Udi mene bukiau, but tamata la ngara bole ni noa. O chasanga shudu metona lubana, emeni. Tumbuda kam tamatangani. Merto koto mai na kaule lewu. Batana ngone lewu rekina na sai sini kau ba baga tagluanga ni noa. Amen. Tuna ba kongo torunga na kireni malawi. Praise God. Yang ngone no sanga kina kireni. Yani ngui na kau kau sulia na klo. Tu bertona lubana merto koto mai. Erongor na tamata ka raba daba tunongo dina wanga ni no ngona kau hako ferango ameni ena ulu arata bola kana ve ulu no mai France me français ya na ngerdi bango tu septu bango no buno ko asuno tunga lore kile bango kastu kina no ngani no rega bore do kondino ngo kina size kondino ngo rega chasa ngoro raba daba. Praise God. Na kalo ni sul ni sa sul design na kalo tela sul ni ngu na kau e pakai reng te kiko. Praise God. Bete ana ka sul birto na ko tarbali mai nambai mai cirko e mai nambai mai sul me ngoni ni maya rabali ni maya ka do nambai ngola ngame fokisi pakanga na manibusi fokisi tu na bangolan de bangana nambai mbali. Hallelujah. Tu na bango ni maya ni bose tintu ko na manda. Ini sulia na kalo na kaukawa na mbaingo na tartinga. Era kurumbui amen na meda. Only in 52 days. Nim subura na siyo. Hey, atarot, ha? Dava ni kalo na kurumbui chunga.
Kaya no mataka ni kuwa na viva kaunge di chiko lotu. Amen. Tukuna chiko nga. Mera kurumbu chiko ne kamu. Praise God. O kila bada ni bola tabu. Dia kabiko. Iko loko ibuli Bible school se koni ibuli daba. Tu ni bira ngo nungu ibuli tabu. Na kabi ni ibuli tabu ngo. Hallelujah. Wekenda na turanga na mataka binanga ni kuwa. Praise God. Bila katu muna bango le kenda na mata ni pita. Betu ni sarong odi satu labe kalau chiko na kenala betu na kolo bina Kongo. Yongo na tiri bola tabu mbitu be na kolo. Amen. Mwatu ni sigarua wakai mbitu be na turanga. Hallelujah. Chamore de telmanda na mata ni pita na kenala wasirua ine viwa. Amen. Blata na kava na kolo. Ano na bimbuli amen. Mene wakati kumuni ulika ne wakati kubu. Tu bango ni sabo sanga na kolo sambule be ka ke de sara. Yeni sambuli na kami udiau. Amen. Na tu na kausin gai bosa. Tu na kau ngembule me kubu soso. Praise God. Tu ni sambuli kubu soso au sanga tikidu somu. Kanga sule ne vingumbula. Me ada kina na amen ko na kubu soso me kayambula. And man became a living soul. Hallelujah. Kona living soul ko ya. Mana be tambangona, hono ne tambangona. Praise God. Kama yava kine na klo, me vaka takila, me ndaula beta kabueta, kabaka de taka. Nyo kwa na kalunga kana sulia, kana baka burea. Amen. Me suliti na bi ba kalunga taki. Ito ri demanda na mata ni pita na kana wasi rua. Mentikine va kintikine lima. Teatro que lança tinha viua. Patabuna ngona wakaya so sandule dava. Praise God. Kasini kila tumbe ka dava ni nakinaki. Nungu bagambulai, ke nungu kadibi. Mo mengaraba kine na klo. Katiko ngana lo menimbai ni ngarabi klo. Ka baka dor ngana ka ba klo. Katiko na mati ni pita. Na kena wasi rua tikine va tikine lima nindo shala ko mai kibi koya beba kakina vatu mbula koya sa mbiuta ko ira na tomata ye na klou sa nditaka asa tale. Amen. Ye na klou sa nditaka asa tale. Praise God. Tikine lima we kemndo telanga Bebakan dau sa viva tumbula-mbula. Dau sa tardake mandou vale bakayalo. Me matem betayalo saba-saba. Mandou dambora kina nei mandali bakayalo. Sabi naka buana klo. Ena buku Yesu Kristo. Hallelujah. Oli bila kata ma baka ulu te kenda na matagani kuwa. Chosen of God. Amen. Hallelujah. Kwa na bundi mumeke chiko. Na bundi mchiko na matagabi na kanikuwa. Na bundi na mundara mai na shule kili. Na mubina kata mchiko ndara bunu etiki na ishara ni klo. Hallelujah. Obaka ungeta mdu mate mubale. Mai to lako manda lagi ngarabi klo. Ando obaka ngata na boso ya to ngarabi klo. Amen. Bata na boso ngarabi carries weight. Bata na lotu sabaka generalize take. Hallelujah. Kila ni tuni bakongo ndio ngarabi tebore mantala daba ngarabi teboro ha e baganta mata ngarabi daba kembale ndora kasuri kinu bwana nanu nelo mukato doko ninga inde kile bango kwa ngarabi teboro tamata rere mata daba ni kila kwango ndushinga bosanga paka doka yin ngan tumai lutu kin tu bakongo kitu mata na lutu mamanda tu baganta daba au biang ngarabi kalau. Amen. Kembali na tem ko ya me bakanga takina da na ken ngarabi na klo bina Kongo. Batu sami ngarabi na klo kembali no mu yaw no mu ngauna no mu mbura kato nga. Hallelujah. Praise God. Kau ni tag ni weekend kina na klo na mataka bina ni kuwa. Iramen da ready tiko kina na kae vatara na kae bina kato klo mbele tiko bot ke yaw na buni ndoro me chiko ngo. Na bunin doro mai sokalo tiki na bunin doro mai sulma kani suli kili kandero tiko ndoro bulo kandero bakla na langi kani binakani klo. But to know you become a living stone. Amen. Disallowed indeed of man wirtamatra ka sianga. Yena klo to know but chosen of God and precious.
Amen. Na kena babalangi ha, tingin ba? But chosen of God and precious. Kila binagar tu sipel tu salah mai. Amen. Ortu bari ndo. Ortu ngo tumdungol tu nambari mikalili. Natako subang ko mikalili. Lako tunga na ona lako pita siwo chinga. Hallelujah. Yerengai kurambui hey. Dau. Saba madalo ko pita. Sabuno chini pindiko. Ebe bunu rong bekina. Dakla binaka amen yung duanga tu ni bota bunu yalo ken yalo longa. De yo pita. Siya na masu. Siya na bunaw. Tu ni bota bunu ken yalo longa. Just a shadow. Dilo nga mena singa sa taong balo pita. Ken yalo longa tu ni bango na bi mati nga. All kind of sickness were healed. Hallelujah. Tarau te mera kurumbu chiko. Amen. Da wili ke chiku tiki nongo na kena bapa tiki neva. Disallowed indeed of man. Atu na tamata sing nondon. Siya nga soni na bakang bauti. Hallelujah. Iyan na kena dingo raw marang ito na bakang but chosen of God and precious. Iya era sa anding itaga mi wana klo ka talay sara. Esa iko na matay ni kuwa na lubi ni klo. Iko sa may bawas sa subataki. Kapag tukay na viva tumbulang-bula. Amen. Itigina lima. He also has lively stones, a build up a spiritual house and holy priesthood to offer up a spiritual sacrifice acceptable to God by Jesus Christ. Hallelujah. Totoka Kung do lang kami pakando sa viva tumbulang-bula. Do sa tarada ke mendo bala bakayalo. Matembete alo sosuwa. Mendo dambora kina na mandali bakayalo. Sabi na kabuana klo na buki Jesu Kristo. Hallelujah. Oh, we can't turanga. Tigine diwa. Woo! Hallelujah. Ia koe kemdo ne tamatamatan dingitaki. Amatembete baga turanga. Amatin tuyalo sabasaba. Atamata sa tau kena na klo. Mandau sa bare tika kina nono binaka sara. O koe kakadibi kemdo mai na mutu-muto. Kino nararama ebe ba kurumbuitaki. Hallelujah. Amen. Woo! But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, a peculiar people, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Hallelujah. Tiginetini, only you were not a people, but now you are the people of God. Amen. Hallelujah. Once you are not a people, and we become chosen of God. Chosen. Are you sure that they've been chosen? They're showing them the children. They say, "Catch you, Matiko, somebody, Madala, sang me, Madala Rawa." Kabakas, Peri Madala, I mean, Tombo, Chumarama, Madala Kina. But in a local Congo, they log in Madala, I mean, Kabaka, Tomadala, you could Chikodala. Ah? Chaka, Chikon Makila, amen. No chicken to the Madala Kina, no one guy. Praise the Lord. Kembali ni ko bori binaka ni ko meke chiko kila chiko mbete ni kila chiko sama dala chiko na meke ngo. Hallelujah. Na meke ngo na ngali kizaba kina buno ko ya. Because I am in the right place. Because I am chosen of God. Hallelujah. Woo! Thank you, Jesus. Praise God. Tu no ka da live list tu te dingo iko batumbula. Aro te mo to ka rebinaka. Hallelujah. Arte me kapol and my boy binaka with Christo, eh? Amen. You are a sweet smelling Savior. Praise God.
Domanda wili kana Filipai ba tin ko walu. Rasa ko wili komanda Filipai ba tin ko walu. Rongoda na kena banda to ko Paula. Emeni. Ne imbu e suli ki bi kedra Kristo. Filipai ba tin ko walu. Ia sa tubi au na kakedenga ia kau sabaga butini au sa mamau ni sa rawata maybe epa fira taito na beka maybe kemdo akamboi binaka ay manrali sabinaka sara buana kalu. Amen. Kena babalang ke botogera an order of a sweet smelling a sacrifice acceptable well pleasing to God. Asrana ka and may mabinakina. Hallelujah. Blackini da kabachiko. Endona ka kaboskina na ibola tambu. Here also living stones are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable. Hallelujah. Salamat kena baka masuk ni Paul na Roma tini ka ruang dua. Kau yang kau siapa kan masuk ni na buku ni Roma baka buku ni Kelau, apa? Dau tambora chiku ni ngumdo. Amen. Betungori manda limbula. Praise God. A living sacrifice acceptable, worthy unto the Lord. Amen. Kau yang kaki ni matakan ni kuan ni matakan ni boleh binaka. Rega manda na kaya kacu ni Kelau beletiko. Iko sini kawale. Amen. You are a chosen of God. You are sitting in the right spot, in the right place, where you can feel God's presence. E bang terana kalau matikon do na kena bulu mabakila ni ko tamadan digitaki. O kadibi kin do na naginaki. Umay labet na kalau mabakatu no Paula bikenda. May nang buto-buto kin na rarame biba kurbitaki. Amen. Out from darkness into his marvelous light. Praise God. Marvelous renda kadaba extraordinary. Excellent. Kambalawat 90 to 100%. Hallelujah. Ano na biba ka doko tagi na Kelau. Na bless you na Kelau na binakate me doko baka doko. Me baka doko taka. Me sherauna na tomata. Sa may boto kay me nona. Hallelujah. Marau tunitini. Once you are not the people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Amen. Tunandonangone asini no munololoma. Yongo daba. Osame kunia nololoma. Hallelujah. La peti chiko na Kelau na matakani kuwa. Praise God. Ka chiko na ose na kena wase rua. Rosibulu tolu. Ose rusbotolu. Tuno koya kauna lomani koya sa siang lomani. Au na kata lang abeira sa siang nungu tamata. Koi kemdo sa nungu tamata. Karena ndui kaya mai. Koi kemami sa nona Kelau. Sa nungu Kelau. Amen. Koi andra siang kine ni mando me takachiko. I am a chosen of God. Praise God. Tundo lang atiko na worship team. Me pakachun tubango e parama. I am a friend of God. Hallelujah. Betul kalau kau parama, amen. Ni siapa kau yang membiu ke Mesopotamia, membiu ke Uri, kena bukan anak, kena ndaki nimbula, amen. Betul na ngona, bitu Uri kini kau parama. It was a well-organized society. Abuno kau Uri, well-established. Bikato do kosana. Amen. Ini sakadi ni Kelau. Tu nenggas ke parama, sambiu ke Uri, sambiu ke Mesopotamia. Meu salah komanda kindona benua. Amen. Kakaibio na Kelau mula ko kina. Blessed be the name. La beti chigina na Kelau na matakabina kani kuwa. Iraw menda redi chigo na kachun chigo weekend ko pita. We kemdo ni tamata ndingitaki. Ambata mbete baka turanga. Atamata satok, amatin tu yalo so seba. Atamata satok kena na Kelau. Mondo sa bakta kila sara na bina kasara. Kwa sa kalibi kemdo mena muto kino na rarama e be bakurum bitaki. La peti chikina na Kelau na mataka bina kungo ni raw menda pakila nona ituba ke nona lewana Kelau ke na kasa na buda na Kelau mletiko ke yau e na buku ni rakinimbula ko sami pakila ni ko sami tamata kadibi kan dingi taki mai wi koya.
Hallelujah. La beti kina na klo na mataka minanga ni kua. Praise God. Ni rao menda reidi tikina na ka e bina kata na klo. Weekend menda dau pa na numa. De bukan beka na ngau na dau le lava. Ye mo klatiko na klo e kadibiko ding tikiko. Meiko endor tomata mona baka takila. Amen. A chosen generation. Hallelujah. Uma tomata ding taki. Kama ipatu kai me mbete vaklo. Praise God. La beti kina na klo na mataka ni kua. In the rei manda le matai me bakai tu ne bakongo you are a chosen generation and bakarua na kena washetini tine kalima ni sayado na klo me katu mi Moses me bakandi te kir na Israeli hallelujah me katu gino koya and bakarua na kena washetini tine kalima Yes, amaru da kiranga na nomuninga siku choba. Kamelo manira ka sandingi tagi kemuni. Na nona kawa. Ia koi kemuni. Mai be ira na be matin tu kenanga. Me ba ka e na singongo. Amen. Na be dingi tagi na klo. Praise God. Tuno ko yes amaru da kira na nomuninga siku choba. Da kaba na klo ki virisile merakila. Mai vir na kai matun tu kadanga bura we kimni ni Israel we kimni andona kando maru takana klo utur bakongo kalau mani kemuni kan dika ni sanding de kemuni na nona kawa ie koi kemuni mai be ire na we matun tu kadanga me baka ena singongo na klo bina kata me confirm taka vir Israel e sanga talindino matamata sai kemundo nga sabaga kina lote na matagini kuwa. Praise God. That we belong to the church. The body of Christ. Hallelujah. That living organism. Na kaya dunguba katunguba na klo. Kama hindi taka. Kama ikame baka tambui. Hallelujah. Dawa na kinabaliw na turanga na matakabi na ngadong day. Iramen da rey na kaya ngandeba na klo. Kabina kati me kachu kubikanda niongoni tamatamata kausanda mon me kaya kana bilti makawa ka boskiri biri Israeli me biri kada na matini tu e kemdo ni Israeli se kemdo kausalmana kausandingi taka hallelujah kadu sabot kay menunggu kawa praise God la beti kina na klo ka ni taka ni bagandi taka nondambula menda mararoe menda tormatua menda kila ni kindaru daru sami boto kay ni tamatamata dingi taki for we are the chosen of God hallelujah Karua e royal priesthood in a loko ene ken wasi tini kadiwa men tini lim ken tini ono non sa lako tini Israel ni oti ono na madao ken sa bimu ken jipita sa me doba ndona so kani banua sa edo na klomi bandi te kira kakinongo en a loko ene tini kadiwa lim ken ono ye kabakando sa baro baka indina kinan do mongo ka baka mbauta na nungu bosa ni yala ndo nanga inongu yau talei ameni kaya ulela ina matini tu kedanga ni sanongu ko burabura todoko tigine ono yendo na matini tu mbete viau kaina bonu tambo ngona bosa motukuna birna Israeli hallelujah marau ni klo ko na klo ni bibo ndi tak tuno ka kabir ni Israeli ni kemdo sa matini tu tambo e royal e holy royal priesthood Kwana kava kava na kalo ki vir ni Israel belt makawa no no baka mine mineira to merido ngona kava kava na kalo ki ni song solo ti ni bela ti vo amen but ana matari song solo ti ni belt makawa the church in the wilderness ya kone song solo ti ni belt vo ko te uta ngava signi pentiko we are part of that church amen kwana kami na maro chiko kina praise God Katolu nga tuno kwaya a holy nation Johnny tinga bitu tinga diwa na machu na ichisu e bakongo tuno ko ye kausa ba tumbu yau e na bukunda marabaka tumbu italanga e na ibaka bulindina batadaba because they become a holy nation sama yado meramatin tu sama sama kongo turanga ka no batumbu irikina Merdengubi katengubi mai be kemuni hallelujah ndala beto chikina na klo ni romende pakila na kai bina kata na klo ki weekend ni lo Congo
Praise God. Ni sanda mai reda na kaiva kaba na klom. Kena na bagi uguti kenda. Kena na sungi kenda. Kena na bakalung uti kenda. Kena kamen de kletin kina. Na bina kati na bakatagla chiko. Na langi chiko na klom. Hallelujah. La petikina na turanga. Praise God. Sabinaka. Tori da manda na bi kaya so e bina kate me kaya chiko na klom. Isayalo na klom me ding taka na tomata. Kina kinaki kina na mati ni tu. Tori da kina na teito na kena wasi aru tina tinga ba. Teito na kena wasi aru tina tinga ba. Bako na kena babalangi. Who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own. Hallelujah. Tuno ko teito, iyo, sa suli ko e na bukunta me buli kanda, may ni balbalada keda nga, kabas ko sabati kanda, minda yado kini mina no tamata, talei, kalau makata-kata, e na daga binaka. Amen. Kaya na bula iko sini mandua kina, e na ngoni selika iko be selika, e na ngoni masu iko be masu. Praise God. And only Lord will be alone. But the willingness is there. The desire is there. But you sabakila. No na binaka na klo. Iko binakatala mandole les. Katuranga. Au sa ngoma. Au sa rawata. Au sabakila. Yo binakatala mutoma. Na merotala ni botitei. Hallelujah. To purify for himself a people that are his very own. Eager to do what is good. Amen. Kembali beka ko am tuna ka bchinga. Kono me daba ko surun dulu singa bulu. Beka ka tale na dimni 2021 stronger together. Hallelujah. Why? Eager to do what is good. Praise God. But ni shawungi chikune lo mu bina ka tuma ka bchina ka bina ka mwana klo. But no klati ko me bwana klo sabure ka takamikina na be kabina kanga na bunundar ko na bunundar marroi amen na buni todo ke na matu vale na buku na muto na be ka todo is because of him e be marroi na klo e be to makina klo la ko na promotion amen marroi ni waseti ko kina board to na bir e na mangoni covid iyo ni to na palo to left tabernacle church la ko tinga promotion buni daka tu sini bakila na lomalang tu ni bakongo ina mati na bi kampani samu to daka hallelujah ya unga rongo tsingani tu ni alchuna amen ira sema chu life tabernacle amen promote hallelujah but in 11 in bula bakalo amen it doesn't make whatever goes outside but inside amen but about to be kan daru kan raki indaru sulit indaru bula ban turanga indaru sema chu bi koya Mara wakoya na kalowe tigi chunga kada kaba chiko na ngoni sali bi baklo me beshi tabikina. Thank you Jesus. Hallelujah. We can na turang. Amen mara ni rin bakatara na kalo. Ena bakatakila na kena wase lima. Mentikine dio kine tinga ba. E bakatakila na kena wase lima mentikine dio tinga ba. Tori the manda na kaya kachigine na klo na biba klo wataki kandare dikina ana ka voru tana turanga beira karabot ke chuna temota ding takini klo tigine viwa mena bota kala kana wasilima era sa mega taka na meke vou kaya oi kemuni sayanga me kauta na ivola me da venga telangana kenan renga ni kemuni aba matei kabuli kemami ena nomuni ndra me be ira kedanga na bi matni tu kenan du bosa kenan bi matni tu kenan bi vanua me kemami nona naklo oi kemuni salisi kemami me kemami tui me kemami mbete talanga bwana ni me klo ye kemami na lewatiko e burabura awanga reida ia kawarongoda nandoma mai nandoma ni anglo si ele bunga
O ira era sa, bakal bolita na tiko baturanga. Kaira tau na kambula, kaira na ngase, ia na kende wili sa omba bakatini na undolu, kabunga tale na undolu. Era sa kaya na ndomo lebu. Sayang na lami, ka baka matei, me soli buana kaukaua, kay na yau, kay na buku, kay na nganga, kay na be ndondo kayu, kay na bororoko, kay na borvinaka. O era kaya, ya wiri ko kaya ko kachuko maina, matei ni pita rua dio, ira uta matongo, ana kaya randula kachuko ne bakatakila. Nira sa bakila, nandani lame yang abi kemami. Eboli kemami, ebos sebati kemami. Ye mi kemina kata le turanga, sai kemuni ngana klo. Moni rekobi, moni ndokai, moni balu lebui. Sa tu bi kemina kauko moni ndanga. Hallelujah. And they sang a new song. You are worthy to take the scroll and to open the seals. You have made them to be a kingdom and priest to serve our God. Hallelujah. Madabea, ya na kaya tukuni beira ka politiko, na mataini pita na kena washerua, bakine lima kena tikine viwa. Ameni. Nonda la peta chiko na klo, karaidu ko choni ele bakatakila. Iye ni tostale, le bakatakila na kena washevitu. Metikine viwa tikine tinika rua. Tunakoya, sawo tiongo. Kau saba kareida, sandua na songo lebu sara. E senga ndua tomata wili karawa. Mai na viva nua kedanga. Kena viva matangali, kena viva matinitu, kena ndibo sibosa. Era satu ena mata tiko baturanga. Kena mata ni lami. Era baka isulu ena isulu bula. Kataura na ibiu ena lingandra. Arsa kadi ena ndomo lebu kakaya. Abu ni mbula na nonda klo. O koya satiko ene tiko baturanga buana lami talanga o ira kedanga nangi losi era sa wabutu ka bagal bolita na tiko baturanga kay langase kay na kambule leva ka du ba tomedu ena mat ni tiko baturanga ka baro ko buana klo ka kaya emeni na baga moli kay na yukuku kay na buku kay na borbinaka kay na bororoko, kay na kaukawa, kay na nganga, menonanga nonda kalo ka sanga ni mundu. Tale na borbinaka. Ni sa borbinaka no tomata ka botu kay the children of God. When they praise the God Almighty because of His goodness, because of what He has done. E buni be kava na kalo. E tuna ne bakata tuna chona usare di rango. Na undolu batili era sa omba bagomba era sa borbinaka chiko. Hallelujah. We kenda kina na kalo ena matagabinaka ni kuwa. Kwa me baka ungeti kini London ni ko lambe mai ni ngere klo paka dor ki bi ko na kai kili. Seo tiko me vale si vinga na bunua. Ni sa unga ne alo the kabi ki bi ko na kandondolu. You continue to praise Him la better man na klo. Kako ni mandua betongo na kaira de chune ni botikila. Tulo kau cari diri undolu baka undolu era borbinaka. Mana via sana, mana vitikina, na vi roka, di bosbota era the kaba. Hallelujah. Botikila no se tinika diwa me tinbe kanda na matanga nyandai. Marau ni reida chigo choni karkaya. Ngoi na tamatongo karabaka tukai chigo mai. Ena mataini pita. Na kaya rabina katumera baga dora. Ni sa reida no na bika divina klo kambiti kibeira. Ndone yala limbula ka baga takili takira. Ber tamata dingi taki mera mata baga turanga. Me tamata tokena na klo. Yeu sa reida no na bina katumera la beta na klo. Ene baga takala na keno se tinika dio matikine ndo kitikine ono. Sa woti na bika ngo kawarongo na ndomona na lebunga. Mai lo malang era sakaya. Hallelujah. Ambula kena borbinaka, kena bororoko, kena kaukawa, me ia buana nonda kalo. Kembali ana kando na kabachiko. Ena ngauna binaka binaka
the cabo chiro binaka ni chico vale cho sabo so yani chico cho banga sanga chico continue la betta mo na clo erna taroma no mneyo mumbu ala ba sanga bilaka mo la betta no clo betta da ni bakla praise God no marra me bakatu ni bikanda hallelujah tinu ni maya for the joy of the Lord di marun turang satu bako ko te kiao amen se lavo da tu kire ni sa unge mena ni clo da kava sulegi bi koya kana bot kala sawoti ni bi kawo ronga dal do monda na lebunga mai lo malangir saka hallelujah ambula kaina boro roko kaina boro mbula na boro binaka kaina boro roko kaina kaukawa me ia buan non clo kina rua ni sandila kanondonu na nona lewa ni salewa ikoya na lewa kando tengane bagalebu o koya sa bagan dundu kal tegi bura ena nona ndo tengane asa soma bi koya na kena ndana nona tomata tigine tolu ara sanga katale haleluya asa kubda kena kumbau mesenga ni mundu asa dubo sombu na ngase le rosa bulu kaba kena kambule leva ara sa boro roko bwana klo koya sa tiko na tiko baturanga kai emeni haleluya asando na bosa sala ko mai e tiko baturanga sakaya valvinaka kina nonda klo oi kemdo kelanga nona tomata kei kemdo sarere bagi koya sendo tomata lalai sendo turanga tikine ono au sarungoda na kaya ka ndomo ni lebunga kabakana ndomo ni wayegunga kabakana ndomo ni kurkur lebu sakaya haleluya salawana turanga na klo kaukawa sara praise the Lord ngona na ravinaka ira tamata ka bakatu chiko the chosen of God maina mateni pita na kena wasio ruo vakina lima kena tikine vio kena tikine tini they are part being said the lively stone the living stone the chosen generation a royal priesthood a peculiar people hallelujah sengli na marau na matabi na ni kuwa ni oreda na kain bitiko na klo hallelujah ka bakati ko riko de be sarbo malangi mo bakka dor chibi ko na kai kilkili kan dokai hallelujah marau ni kalau telengai be kapitalo na tabi God has also a purpose amen to upgrade and uplift and bless the people who are being known as the chosen of God hallelujah marau ni rani bakungeti ni londa then also God is our encourager me bakungeti kan me rakini weekend the class amen ni ado mai na venda kinimula just give praise and thanks unto the Lord ni ado mai na ndende ni ado mai na rong tatamo chimocha abeta mandana kono morbinaka ona kerem de tudo gabata hallelujah thank you Jesus blessed be the name after this I heard that sounded like the roar of great multitude in heaven shouting hallelujah salvation and glory power belong to our God hallelujah for our Lord God Almighty reigns let us rejoice and be glad and give him glory for the wedding of the Lamb has come and his bride has made himself ready lotu sangone ni pakabarotiko hallelujah betuni voltabo okana watini la misa pakarotu pada bayu kana matagini ko tarin ko tika samada musabarotiko kina betata hallelujah la betuna na klowe na matagina kanikuwa praise God marau ni rau mindare de tiko na kaya kachiko na klo ebeni na muongonga evi kakola ko duruma e kachuno klo kakuni mlidaba you are chosen of God niko na tomata undingi te kiko au kadibiko mo botu kai me batu mbula hallelujah mona ndau kila na mbula ni bari minaka na kenen dola peti ni klo me bakara ko choni ni botu kala e rongodo ndom tuno ka bakana bukuri ni webunga erda butu na bosa hallelujah dola beta mandana kalo na babinaka worship him na buno konduri kina
Kachiko ni mataka ni bori binaka. It's the morning of praise. It's the season of praise. It's the month of praise and thanksgiving. Amen. We honor and appreciate God of who He is and who we are. Hallelujah. Kapulo ko diri kila kapuni mandua. Elo baka na kalo na bori binaka. Elo kuno mati bubale. Elo kuno na kamu. Sabe bakla ni tako sila kalo. Sama roi ko tako makiko. May mati kina lema kenala.